Iti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mami, pangit ti laptop ko. Gumatang kay ti sabali. Mabalin pa ang tilaptap mo. Kan may sa, awan pa igatang ko. Gumatang ka, inton agsweldo ka, mami. Agbayad ak pa iti upa ti apartment. Kastamot ti silaw kan danom. Apay ngamin ni daddy, di nakakadin ikikan iti kwarta, mami. May samot da nga inutil. Di natan malagip, manipod na am muna ti babae na. Napintas ka mat, mami. No addamat mangaram kan kaalakay abak nang. Makirelasyon ka. Tapno addamang tad iti kwarta kadata. Mayat sa day taasingasing mo Ngam, ay-ayat at pailaang mat ni daddy. Ay na, mami. Agsinubyan kayon to no makalagip nga agsubli. Agkape ka pa'y, sir. Intimplaan ka nga takaasi ka mat. Agyaman na akbitina. Ay na, nagmayaten no kasto yung adda para timpla iti kape. Numabalin na kumati agaplay para timpla iti kape. Inaramid ko, sir. No kayat mo lakit di ti para timpla nga awan sweldo na? Mabalin? Saan ka di nga asawa laang ti para timpla nga awan sweldo na, sir? Saan ka di nga adda asawam? Idi, sir. Ngam nabayagan ang nagsina kami. No kabailan nak nga insukat. Kabailak mat nga isukat. No adalakat, kaskan ka nasingpat, sir. Nasingpat ka kadi iti ubing, bitina. Ay na, sir. Siyak siguro ti kasingpatan no maipapan iti ubing. Wow! Nagpintas day ti barong abasit a shoulder bag. Kan coin purse, mami. Napintas ka di talaga, ana? Wen, mami, kayat ko. Saan aparakan ka dayta? Adda pangisagutak. Asino ti pangisagutam? Apay asaan asya? Napatpatag ka di day je a tao, ngam siya. Saan ka di akayat mo ang makirelasyonak iti may sa abak nang? Wala, tapno adda nga rod mang tag iti kwarta a kasapulan ta. Masapol nga rod nga ipakitak, anasing petak unay iti anak ti boss ko. Tapno agtalak kanyak ti amana, kat arman na. Isagot ko dayto iti anak na. Maawata kun ti kayat mo ang mapasamak, mami. Sige, lalaingam tapno agbaligi ka. Aramidam ti amin, tapno arman na katibos mo. Iha, kayat mo ka di nga adda awagam a mama, sakbay ama panak iti abroad. Saan ka di mabayag pa iti papan mo iti abroad, papa? Wen, ngem kayat ko nga adda nasingpat nga agbalin a mamam, into nagabrodak. Addan kasukat day di mama, papa? No masigurado klakit di anasingpat. Tapno natal na ti panunot ko, no agin na dayota. Talaga ka di nga ibaundakan iti abroad, papa? Uniha, siyak ngamin tinapili ang mapan iti abroad. Imanihar ko kano ti may sa azo. Mabalin ka di nga umayak tumat ijay, papa? Uniha, talaga nga alaan kanto ijay. Nga masapol nga muna ak, sakbay nga alaan ka. Hello, iha. Nakaawag ka mat. Adda ka di masapol mo. Papa, mabalin ka di nga umayak dito opisina? Awan ngamin klase mi. Umay kalata awan unay ti adu nga aramidak ita. Nalpas ko aminan. O sige nga rod, papa. Umayak dita, itamat laang. Urayan ka, iha. Kalpasan na. Intag pasyar ije parke. Ang paiso, papa? Nabayagan adita nagpasyal. Agsipud ta kanayo nak ama kumikom, iha. Angam ita. Agbayad akon. Intan to iti paborito ka papanan ha? Wen, iti parke,
kan ice cream house. Amok ti kay ayom, iso amapantay jay. Talaga, mat ni papak Amo na lagtati kay ayo. Siyempre himot iha. Ijay ngamin ti kanayon yu apapanan, iti day di mamam. Jay samot anak mo ti imawag, sir. Wen, bitina. Nabayag asaan ko nga impasyar. Iso amapan kami man matagpasyar. Nalpas ko mo ti trabaho, sir. Mabalin ka diti sumurot nga agpasyar? Adakan ka dayta. Mayat matkit di. Tapno maamamum analaing ti anak ko. Nakitkita kon ti anak mo, sir. Saan kami laang ang nagsasao? Manmano ngamin nga umay diti opisina. Katita, agin na sidag kayon. No agkukuyog tayo amapan agpasyar. Ado'y ti parakan ka, sir. Ado'y matiparakan ka, iha. Thank you, ma'am. Mabalin ka di tita laptan, tiyawag mo kanyak, balasang ko. Tita? Papa, mabalin ka di? Ni, addakan ka dayta, iha. Apay asyak ti pagdamagam. Gaputa na singpot ka nga ubing, ada isagot ko kan ka. Adda isagot mo kanyak, tita? Wan iha, bag kan coin purse. Kita no kayat mo. Wow! Nagpintas, tita. Kayat ko. Agyaman ak no kayat mo. Adan to pa itag ko kan ka. Apay ngay, ruamam samot ng ti anak ko, bitina. Pakaragsakak ti mangitad iti sagot, iti napintas akas ka ni Angel, sir. Sigamat deta masabat ko, bitina. Nagpindas ka ba lang? Itamat pa'y nga agpakita ka. Anya asuli ti lubong tinaglamlam mangam. Oy, sana ka naglamlamang. Iswa ka na yung ka makita. Apay nga rod adi ka mangted iti abasto di anak mo. Mang tedak tuno bumaknangak. Ang gamita, sanak ba baknang? Naman pa metod ko. Kanayon ko makita nga ag-date kayo iti balo a boss mo. Anya ko man date kami. At damot tan sa bali akadandan nam. Bitina, kasto iti balakad ko kan ka. Lalay ngam ti manggargari iti day abalo. Dandani ka naman pa ni abroad. Kanayo na kanto apawitan iti kwarta. Apay nga ibagam day ta kanya. Siyempre. Ayatan ka pa ilang, bitina. Si ka pa ilang ti kapintasan iti imatang ko. Tapno amom. Nay, igam mo matibag ni Angel. Ayan na ka di, Prince. Napa ni JCR, manang. Nagsapa kamat nga umay mangsukon ka ni Angel, manang. Ada nga min na panak itay. Nagdiritsuak, tagurayak dito'y iskol tapno ada kadwa na nga agawid. Kasta ka di, manang. Umayak mat iti balayo. Tay nakbuludan ti libro ni Angel. Kat umay kalat na Imbaglakit ni tada ka kanayo na kadkadwa na no jak makaumay. Agpadamat ngamin ti pagawidan mi, manang. Malabsak ti balayo. Malagip ko pa dya panang ikaluyam kan kwa na kadagiti manglo ko akadalan yu idi nga ubing. Siyempre, gayem ko ni Angel. Nasingpet. Kansa na matagtagari. Iswa ka namin dalukwan. Kat si kama tikas la gwardyana. Iha, kayat mo ka di nga agyan dati tambitina, kanti anak na dito'y balay. Ay, Papa, mapan ka din ija abroad. Kasta ti imbaga ti akin ko iti zoo apapanak iti abroad. Sa bagay, nasingpat matkit din ni tita. Waniha, tapno adda kadwayo kan ni Tina dito'y balay. Basta umayak tumot ije papanam Papa. Ikarik, iha. Umuna aklaeng. Intun mabalinin na sumurot ka. Alaan kayo kan ni Titang Bitina. Makitak tumot dagit agdudo mga ayop ije zoo nga imatunam, Papa.
At adu ka no ti klase ti animal ijay ngam ditoy. Kayat ko ang makitan to amin ida, papa. Di kagdanag iha. Dumteng tuday ta. Bitina. Umay kayo iti anak mo ijay balay. Agkasarta ko man. Nagkasar kayo gayam iti mo nga asawam. Agtrabaho ak kadipay? No agyan kami iji balay yun, love? Addakan ka dayta, no agtrabaho ka wano saan. Agpawitak tulangan iti aramatan nyo. Ay na, jak nagkamali anak relasyon kan ka. Inton ada kami iji balay mo. Aramidag ti amin ang mga sikaso iti anak mo ani Angel. Agyaman ak unay, Bitina. Natal na ti panunot ko nga agabrod. Taada ka ang mga sikaso iti anak ko. Di ka agdanag, love. Saan ko abaybayan ni Angel? Agyaman ak unay. Sikat ti pangitalkak iti anak ko. Agyaman akmat iti panagtalag mo. Awan pagdanagam. Nakitak ngamin ti panangdungom ken kuana. Manipud adda relasyon ta. Ket di ka agdanag. Kanayon kanto apawitan. Love. Good morning, sir. Siya ni Fe, secretary dito ay. Si kakad ni Sir Armando Solis. Siyak nga rod. Awan ka din ni Mr. Cruz. Rumbang nga iso ti madanon ko dito eh. Dayta ti instruction da kanya ka. Sorry, sir. Ada itay ngam intaray da iti ospital. Kapilitan na siya tinanguray kan ka. Imbilin na, sakbay nga intaray da iti ospital, sir. Kasta ka di. I'm sorry for him. Umunod kan, sir. Isurok ti opisina medyo unag. Thank you, Mrs. Miss, sir. Single ak pailaan. I'm sorry. Ang imposible nga min a single kapailaang. Iti kasta kinapintas mo. Iso nga inawagan kay ti Mrs. Sorry talaga. Agyaman ka, tagwapo ka. Iso, pasensyaan ka. Manipod ita. Miss, tiawag ko kun ka. Fela ang ngan, sir. Sika, pailaang ti boss ko. Urang da ito'y kwartak, mami. Kaalalam lang ang timpaw it ni Tito Armando a kwarta iti kalman. Ngam kanayon adakkel tit itad ko akwartam. Ni Angel, basikla ang tititid ko akwartana. Awan bibiyang ko kin ni Angel. Ti masapul ko titid mo. Ang mga nusapulan ni Tito mga Armando, ti pawpawit na. Impawit na lang arudan, sapulan na kadipay. Agpada kayo laang ka ni Dadim. Day tala dumawdawat ti paglaingan nyo. Pati ni Daddy? Dumawdawat matyan ka, mami? Tangiwat mo, ang mga numangag na katikatulong. Agabi kayo pa, sir. Saan aka na yun at trabaho? Ang mga nun lumakay kayo adakos? Ha? Apay nga awang pay asawam. Kat nasingpet kan nagagat ka. Saan samot ang makakita dagiti padam alalaki? Tadidak makita, sir. At dan sa diferensya ti panagkita da. No awan la ko maimbatik ijay balay amang bantay iti anak ko. Asawaan kan. Diyak maawatan. Ada anak mo? Ngam ada nabati amang kita? Di ka maawatan, sir. May sa kabalo, ngam ada anak mi iti day di asawa ka. Ita, adda ka relasyon ko, anang italkak iti anak ko. Kastagayam. Masiguradom ka di anasingpat day di a babae, iti anak mo? Idi adda pay lang iti Pilipinas. Nadungumat iti anak ko. Masapol akanayon mo nga i-check. No nasaya at matlaang day di a babae mo no saan. Agyamanak, no adda pa nang isakit mo iti anak ko. Okay lang, sir. Mami, adda ka di pa'y relasyon nyo kin ni Daddy? Saan kami pa'y matanagsina? Di amukit nagsina kayon. Ay ayatak pailaan ni Dadim.
Ngam ni Tito Armando ti mangipapa ay iti kasapulan ta, mami. Ngam adayo ti ayan na. Ni dadim, adala ang iti asideg ta. Kanayon mo kadi nga ikan iti kwarta ni daddy, mami. Kapilitan, takuna na nga agipulong kano ka ni Armando nga adapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Mami, delikado dayta. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay ayatagpay matlaang ni dadim. Naragsakak no kadwak. Nagadayumot ngamin ti ayan ni Armando. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nariga ti panagbiagdabiti na nga agina, gapu ta pinanawan ida ni Jonas. Kaya't dangaron nga aramatan ni Armando, abos ni Bitina, nagbaligi dangarod, iti dakas apanggapda. Pinagnaad ida ni Armando iti balayda, akadwada ni Angel Cantina. Ijemot abroad a pagtrab-trabahuan ni Armando, nasingpat ni Fe, a sekretaryana. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kapilitan nga ikak ti kwarta ni dadim. Takuna namat nga agipulong ka ni Armando nga dapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Delikado dayta, mami. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay ayatagpay ni dadim. Naragragsakak no iso ti kadwak. Nagadayumot ngamin ti ayan ni Armando. Di na nga tamaamuan, ngagsinsin nara kayo pa'y laang kini daddy. Iso nga rod amasapol nga aganadak. Sayang numapukaw ta ni Armando. Talaga sayang, mami. Idiawan kayo pa'y kini Tito Armando. Jak magatang dagiti kayat ko amagatang. Punasan man amin dagitabag kan sapatos ko. Siyak ti mang punas, manang. Ne, apay mas daaw ka. Adda ka di sa bali akasasaok ditoy. At dapay homework kong aramidak, manang. Ibagam ka ni manang Tina, ta ison ti mang punas. Sika nga rod ti kayat ko amang punas. Jak amon no ayan ti katulong. Sika kat adda kan ditoy. Inak la ayaban, manang. Adupay nga ti aramidak. Adda nang ibaunak kan kwa na. Punasam kid din. Nagadupay la arason mo. Nagaduap pambar mo. Ayan ngay nga ro ti pagpunas ko, manang. Apay asyak pay lang ti pagdamagam ngay. Day tabado mun no di ka makaala iti pagpunas mo. Apay asika ti mang punpunas kadagiti usar ti maldita. Isumat ti bilin na, manang. Sapay adda aramidak. Awan met ni Prince amang tulong kanyak amang aramid. No project yaw, awaga mo, tapno adda kadwam amang aramid, tapno mabiet. Siya kung timang punas kadagita. Alaman nga ruad, manang. Inak awagan, tapno tulungan nak iti project mi. Sige lang ading ko. Napanan ngamin, ay ati maldita. Rimwarda mat itay ka ni tita. Kanayon lakit arumwar na gijay nga gina. Kunamdala no kalalaingan. Kayat kong ay pulong ka ni papa. Ngam ko na ni tita Bitina. Akabilan na kanuno at daidanon ko kan ni papa. Nasaya ta nakisinara ka kanya kasawak.
Nasaysayaat ko ma, no siya lang ti asawam. At damat namin kabingay ko. Siksikapay lang iti biyag ko. Agbirbiro kak pay ngamin iti trabaho at akdakkel ti sweldo. Apay ngamin ang nagbabae ka. Sikapay lang ti number 1 dito'y puso ken reknak bitina. Umay ka man kit dito'y. Aguray ka! Makikiak kita! Si Kamat! Umay ka ngaminan. Darasam ta kailiw ka unayan. Kalpasan na. Dumawat ka manan iti kwarta. Anya nga rod nga eh. Ibagam kit di iti dayjeng Armando. Ngagsakit ti anak na. Tapno adun na ti ipawid na. Kasano, no agdamag iti balay. Balagam ida. Ibagam nga dadakas ang mapasamak. No adda makadanon adi umno kini Armando. Adumat ti kurang iti aramatan tayo iti project mo. Gimatang ka kumapay sakbe arugyan ta. Awan mat ngaminan ti paggatang ko, Prince. Anya? Itaman pa'y nga ibagam nga awan paggatang mo. Idi, kanayonak pa'y nga umutang ka no maawananak. Basit mo itad ni Tita Bitina. Anya? Itapay tadda ni Papa Medya abroad sa kagkurang iti aramatan iti pagadalan? Kuna ni Tita, asaan ka no pa'y anak pauit ni Daddy? Ay, madinsamot da ito yan, Angel. Imposible akurang ti pawpawit na nga usarm iti pagadalan. Rabiing ngamin no umawawag ni Papa, kat nakaturog akon. Kan maysa, kabutan ko da Tita Bitina, kan manang santan. Nakaungungat da. Kaayan ayat ka din ni Angel, ti lalaki ang nagkapo dito eh. Ni ka di Prince, tidakda ka matam? Agdamdamagak, agdamag kakit kanyakon. Kasano ko mga amok tinagan na? Awan ti kaayan ayat ni Angel. No ni Prince, gayem na laeng dayjay, manipod ubing da. Amo pa'y ngay. Nataer day a prince. No prince ako nang tinagan na. Isulang mati umay dito yakadalan ni Angel. Agtintinulong da kadagiti homeworks ken projects da. Katinulong pa'y lait na ngam inton agangay. Kasinsinukit ti puso. Masukit ayamat ti puso. Adan samot parikot mo, sir. Iti apagbiit apan nakairitip ko. Kasla nang kung awawagan na ti anak ko. Amang ano ili mo lang dayta, sir. Wano saan, mailiw ti anak mo kan ka. Sigurado lakid di akailiw nak ti anak ko. Kaya't kung awagan, ngamjakmat kayat amasinga ti panaturog na. Sabagay, no aldaw ditoy. Rabi ida mo't iti Pilipinas. Agun gayam, nabayag ka din ditoy? Nabayag matan, sir. Ijayak Pilipinas anayanak, ngam ditoyak adimakal. Mano ti tawon mo, idi imay kayo kadagiti dadakal mo ditoy. Imo na ni Papa. Simmaruno kami kada mama. Kalpasan nga inorderan na kami ni Papa. Kastamot ti aramidak. Apaman ang mabalinin nga orderak ti anak ko. Alakon ditoy. Kayat mo kadi aditi kayo nga agyan iti anak mo, sir? Agsubli kami tumot lang in Pilipinas, no agretay rak. Nay, da kayo matgaya manang Tina. Apay nga da ka dito'y tiyandaan. Di mo ibaga sikat makitsyanda. Imayak la gumatang iti may sakilo alamas. Kan karne manang. Apay asikapay ti umay dito'y tiyandaan. Agda nga minsan nga ili ni mami. Sana makapanaw iti balay manang. Kasta ka de. Ay, awan ka diti bagbagan ni Angel kan ka. May papanitian niya manang. May papan ka dagiti simmang ba ija balay da ah. Awan mo't manang. Nung madlaw ko abimas iti kwartana. Dapay di na magatang agamit na iti pagadalan. Nabarayuboy nga min dagijay nga agina. Nikit din Angel ti basit iti da kwartana. Apay nga minadibaga ni Angel kini papana ti amin manang. Rumor kayo ka di manay? Kanayon kayo matarumor. Ne, nalipatam samot tan akatulong ka dito eh.
Siya ti amom, taasawa nak ni Armando. Ay, saan ko nalipatan nakatulong ak manang? Nalipatam nga inted ti swildok. Anya tipit sana itan. Inton maminsan ton ti sweldom. Mangmangan kamot dito balay. Anya kumangay ti gatangam. Kat addamot amin dito yan ti masapol mo. Kasapulan ti pamilyak ti kwarta. Ipauit ko mat akadakwada. Saan pa yan nagpawit ni Armando? Nabiit pa'y mat nagpauit. Kadatapos katagpauit. Dahil ti imbaga na kanyak, idinapan ija abroad. Apay kumangay baganakan ka. Babae na kakadi, taibagana pa'y daytakan ka, ha? Ti imbaga na, sa anak ka no apuman panaw, tay pauitan nak akanayon iti sweldo, kadatapos manang. Awan ka din ti kwarta nga impawit ni Tito Armando, mami. Kasano, kanayon kayo mat adumawat. Agpaiso ka di timbaga ti katulong. Asaan mo pa'y nga intad ti sweldo na? Naitad ko nga rod ka ni Daddy, tapag-apply na kano iti trabaho na, tapno makasarak iti trabaho, anangato ti sweldo na. Uray makasarak, no din tumanen mangtad iti kwarta. Mangtad tumat siguron. Idi agrigrigat ta, di pa inangtad iti kwarta. Imbaglakit di tanalamlamyong mo ni Tito Armando. Awan ka no ngamin trabaho na. Mangtad to no da kwarta na. Naliday ka mat, Angel. Ada ka di parikot mo? Kailiw ko ni Papa, manang. Kunak no nasingpat ni Tita Bitina. Saan mo't gayam? Di na pa'y intad ti sweldo. Pumanawak la ko mang, di ka kayat apanawan. Pangaasim, manang. Di nakpampanawan. Saan ka apanawan, Angel? Nagkariak ngamin ka ni Papam. Agyaman manang. Duwata kumalaangan dito balay. Saan ko mang imay da Tita Bitina? Ay, wan nga rod, Angel. Abusado damot nga agina. Kanayon pa'y akurang tiitid na kanyak akwarta, manang Tina. O anya, ada ka din na sarakam at trabaho? Awan pa'y nga rod. Mangtad ka man kiti ti kwarta nga ramatay. Awan pa'y maitad ko. Dinawat ni Santan. Ada pangaramatan na. Ilasinan nak iti kwarta no adamanan ipawit ni Armando. Kasapula ko na Agpaiso ka di nga ikanak to iti kwartam. No adanton trabaho. Isungarod nga ikan nak iti aramata ka kwarta. Tapno makabiro kak iti mayat at trabaho. Siguraduam nga da masarakam at trabaho. Ipaw-pawit ni Armando ti it-itad ko ken ka. Di kagdanag. Mapantapay iti ayuyang ta. Angel, nakitak itay ni Nana Bitina. At dakadwa na alalaki. Napanda iti hotel. Apay anapanda iti hotel. Sapay ko matakamal iti atap ko. Ang mga no karelasyon na day dyan lalaki. Lakit ni Manang. Nagkibindan tubay na panijay. Kaasimot ni Papa. Luklukwan ni Tita Bitina. Nagdakaskit din ti ugali dagi dyan nga agina. Kanayon da pa'y nga gatang iti lupot. Bagkas kada sapatos da. Ngam ni Angel, agkurkurang ti aramatan na di pagadalan. Anya nga tayo tinasayat nga ramiden ta, Angel. No ipulong tangatakan ni Papam. Amang no dadakas nga ramiden da kadata dito eh. Saan mo pa'y lang ay pulpulong, manang? Mabutangak. Amangan no saktan data. Inaramid mo ka di timbagak nga aramidem. Anya day jay. Di ibagam amasakit ni Angel. Tapno na yunan ni Armando ti ipawit na kwarta. Aramidak ko ma. Ngam nalagip ko nga amangan no kalahat ng agawid. Saan mo ka di akayat nga agawid ni Armando? Dakasan no maduktalan na nga awan pa'y urnong ko. Tadawatan nyo mat amin. Sa bagay, no sumangpet, saan ta na makapagsinarak? Umanayan di pawpawit na. Papawitan na ka, ik-ikan nakmet. Nagmayat abiyag. Madlidliday ka manan, sir. Holiday inton bigat. Mabalinta ti agliv.
Ipasyar ka iti daduma adi mo pa'y napanan dito'y apagpasyaran. Agpasyarak, asan ko akadwa ti anak ko. Tapno makailiw-liwag ka iti iliw mo, sir. Agpasyar ka sagpaminsan. Sige man langan. Narigat apaayan ti awis ti balasang. Maasyanak ngamin kada kayo, sir. Kanayon kayo analiday. Maray awakan ka no daduma. Amum ti mangpunas iti liday. O, na yun tamang punas. Di pa nagrelax sagpaminsan. Mangtadmat iti bang sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika. Dante Martinez. Computer Recording Technician Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti panagnaed da bitina ken santan iti balay ni Armando. Agbibiyag da akas baknang, idinto tabasit metit ited ni bitina, nga allowance ni Angel. Dumawdawat met ni Jonas iti kwarta, ken ni bitina. Iti may sangal daw, nakita ni Prince da bitina ken Jonas, iti may sa parke. Nangngeg na ti saritaan dagiti dua. Iti sabali abangir, kanayon analiday ni Armando, takailiw na ti anak na. Ngam kanayon mat nga andingayan, tinasingpet a sekretaryana anifay. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Maasyanak ka, sir. Kanayon ka analiday. Maray awakan kanudad duma. Amum timang punas itiliday. Unay tamang punasan. Tisag paminsan a panag-relax. Mangtadmat iti bang kan panaginana. Padasak man nga rote. Barang mabawasan mat. Tidagansan dito yung kaunggak. Gapo iti iliw ko. Sige, sir. Inton bigat? Aginuray ta diti opisina. Ariglado, Miss Fe. Okay nga rod, sir. Ay, kunak ano agsansanoong kalatan ije dagus mo. Talaga nga agsanuungak. No awan ka akadwak, amapan agpasyar. Nalaing ka kadi pumaltog, sir. Intaman padasan ti agpaltog kadagiti naka-display asinan kabalyo, akas target. Nabayag adyak nagpalpaltog. Padasan taman nga agpaiso. Sige. Taibagak iti agbambantay nga ikan nata iti balakan, toy gun. Amom ka diti pumaltog. Padasan ta, no asino ka data tinalaing, sir. Nakarit ka Sige, uray sa anak api malpaltog. Awat ag tikarit mo. No mapunta am di target, di dakkel ati di Berti Premium. Sige, padasak man nga rod. Maysa, dua, talo. Ay! Natamaam, sir! Napunta am ti target. At dandakal at teddy bear mo, Miss Fe. Alaak, ngam, ipaw ita iti anak mo. Ay na, dakdakal day ta at teddy bear ngam ni Angel. Sigurado ang maragsakan no maawat nanto. Oh, syakmat ita ti pumaltog. No makatama ipador-to-dor ko ti teddy bear, kanti maalak a premyo. Aha.
Aday ta. 1, 2, 3. Uy! Natamaan mat. Ay na, dakkel asinan po sa mat ti premium. Tapno ado ti maited mo kanyak akwarta. Pagbalunam iti makan di anak ni Armando. Sana kwarta ti ited mo. Kasano, numaamon ni Armando abasitit ited ko iti anak na. Di pala agam, tapno saan nga agipulong. Ibagam nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Ngam awan ti agnanayon apalimod ako nada. Napatpatag ka di day nga angel ngam iti siya. Siyempre, sika. Napatpatag ka. Ta ay ayatan kakat nga rod. Tapno mamatiak asyak ti ay ayatem. Aramidam timbagak. Sige man laangan. Miss pa eh. Kayat mo ka di mo ti ice cream? One, sir. Oray ka di sika. Ta inawis nak ditoy. Amom, paborito dagiti aginak ti ice cream. Kanayon da idi amapan iti ice cream house. Kasta ka di. Kalpasan di panangantay ti ice cream. Mapantay di pangipawitan ta kadagiti inabak ta nga ay ayam. Saan ka di nagdakal unay? No may karton ti ipawit ta, kat ay ayam laeng. Ngam, nakalalagip da ito, sir. Damo pa nagpa-share ta. Ngam nakatumpong ta adagos iti kastoy. Okay. Sikat ti boss. Babaan ti dakkel at teddy bear kan posikan. Maparagsak mo ti anak mo. Sa bagay, ay na, mahilig na angel iti kasta. Ikabil na iti kama na. Kaida na. Nasaya, ha? Tapno adaliw-liwana. Nakadanon sigurong timpaw ita at teddy bear kan posikat. Masigurado, ta priority mo dyan ang ipaw itak, sir. Okay. Ay na. Naparagsak nak iti dayjay nga aldaw, Miss Pe. Agyaman nak, ta makita ka matlaang anaragsak. No kayat mo, mapantanto iti sabali manen a parke. Okay. Basta adda ka akadwa ka. Kayat ko man ang ti agpasyar. Jakman amo, sir. Italaang mat amapanak agpasya, taadda ka mat akadwak. Saan ka kadian na pan nagpaspasyar idi? Manipod na operaag, awan ganas ko ang makidate, sir. Manipod ita. Kanayong ta amapan agpasyar. Tapno agpada ta ang makalipat iti parikot. Imbag ta simbang patkan, Angel. Agdiritso ka iti silid mo. Apay ka di, manang. Adain kabil ko iti rabaw ti kamam. Anya ka di dayjay. Sorpresa, ading ko. Masigurado ka kayat mo dayjay. Ala, mapankan iti silid mo tapno makitam. Sige, manang. Panawan ka pa'y nga rod. Anya nga tatimbaga ni Manang Tina. Ngayon kabil na itirabaw ti kamag. Ha? Nagdakkel a teddy bear kan sinan pusa. Wow! Nagdakkel! Ada note ang nakasurat ka dagiti toys. Basaak man. Dear Angel. No arakupon da ito'y at teddy bear. Kaslasyak da ito'y. Premyog iti may sa game. Kita ang matinakasurat iti sinanpusa. I love you, anak. Papa. Ay na, nagmayat at teddy bear. Arakubak man, tapno kasla ni Papa tinarakop ko. Ay na, ay na, nagmayat ti pusikat. Kita man matinot. Dear Angel. Sapay ko ma, tamagustuam da ito'y pusikat nga impawid ko para kan ka. Sapay ko ma tamagustuam. Siyak ni Fe, atitam. Ay na, ay, may ayok at talaga kadagito eh. Saan ka diyan nagpipintas dagita? Wan manang,
Kayat ko launay ti teddy bear naggapukan ni Papa. In-deliver itay ti may sa rider. Angam, asino ni Tita Faye? Kaslangatan ni Tita Bettina? Jakmat maawatan no asino day ta Tita Fe. Awan makaartap kan ni Mama. Jakayat ni Tita Bettina. Nauyong. Asino nga tamat ni Tita Faye? Ay, saan ko masungbatan day ta sa ludsud mo, ading ko. Dua nga ta ti titak? Jakayatan amaadaan pa iti tita? Ibagam day ta ka ni papam no sumangpet. Total, sanda pa'y mat anagkasar ka ni titam abitina, tadamat imo na nga asawa na. Apay analiday ka, Angel. Nagpawit ngamin ni Papay tinagdakkel at teddy bear. Dakdakkel pa'y angam siya. Oh, saan ka diya rumbang amaragsakan ka? Tadayang pawit na? Ada ngamin na yun na amay sa adakkel a pusikat. Naggapo iti agnagan iti Tita Faye. Asino ni Tita Fe? Dahita ti pakariribuka. Asino nga ta ni Tita Faye? Ni Tita Bettina? Nauyong. Kasanon, no nauyong manenday dya at Tita Faye. Ay, makatikaw nga agpaiso day ta. Apay nga daman ng Tita Fe. Kita agman mati si mangpat a package, Mami. Ayan mat nga iti kukwak. Package? Ada ka di si mangpat a package? Nakaamuam. Ti kaaruba agayim ko. Adda ka no nagdakkel a package asim mangpat. Ne, apay ajak amo nga da si mangpat a package. Kung nagigayim ko, nga amangan no ado ka no ti chocolates wenno lupot kanda dumapay. Asino ka no tinangawat di ta a package? No awan tay-tay, amangan no ni Manang Tina. Masapol akong prontarak ni Tina. Amangan no inlemeng na ti package. Wen, Mami, ilamang nalakit di ti package. Nangilemengam iti package, sika, babae. Apay ko mga ilamang kutisan ko ako, madam. Apay nga rod nga awan dito eh. Nangipanam nga rod, iti si mangpat a package. Inted ko iti akin ko, madam. Saan nga agsasao iti pudno, Mami? Asino ti akin kuko ako nam? Saan ka di ako kwak di package? In kayo kitain iti silid ni Angel, madam. Kukwa ni Angel ti package. Tapno mamati kayo, mapan kayo iti silid ni Angel. Intaman iti silad ni Angel. Wen, Mami, darasam, mapantan iti silad ni Angel. Wow! Nagpintas at teddy bear. Kukwak da ito eh. Kukwa na ti sinanpusa. Nan, basaag man tinote iti baba. Ne, nagapo ka ni Armando. Kato'y maysa. Nagapumit iti agnagan iti Tita Fe. Ha? Asino day ta at Tita Fe? Adda ka di kabagyan ni Tito Armando ijay napanan na, Mami? Awan din ay bagbaga na kanyak. Awan samot ti kabagyan da ijay. Saan nga ta babae ni Tito Armando day taafe, Mami? Saan ang mabalin day toy? Masapul aduktal no asino day jay afe. Amangan no isupay ti makainagaw ta iti kwarta ni Tito Armando, Mami. Saan ko nga ipalubos? Masapul asyaklaan ti mairanod iti kwartana. Saan ka di anabayag kan akatulong ni Armando? Ay, uwan, madam. Balasita nga payde kitanda akon ditoy. Gayam nga min ni nanang ti ina ni Angel. Awan bibiyang kuno anyaman ti pakainaigan nyo iti ina ni Angel. Ay, nga rod ti kayat mo ama-amuan, madam. Adda ka di kabagyan ni Armando iti napanan na pagilian? Ay, siguro, madam. Apay akayat mo ama-amuan. Awan ba't gayam ti amom? Babawi ko na nagdamag kan ka. Di ta ka man langan. Nagalas ka ti aramid dagitan nga gina. Kas dala kalala ingan. Nagmayat abarsakan iti kaldero.
Apay nga dakan ka day ta teddy bear ni Angel. Anya kung matibibiyang mo, kayat ko nga rod. Ngam inted ni Sir Armando ka ni Angel day ta teddy bear. Ited kun to, no danda ni sumangpat ni Tito Armando. Intundaan na ti teddy bear. No asino tinangi sagutan da, isu ati akin ko ka. Isublit to ko nakmat, binulod ko laang. Tibulod kat adda pang malubos ti akin ko ka. Saan matay nalamlat nga awan pa di akin ko ka? Apay ka di ang makibibiyang ka, kat katulong ka laang. Siyak ti amo. Manang, apay nga awat ti teddy bear ko. Ladingitag ng inala ni Santan. Apay nga inala na. Kuna nabuludan na ka no. Imo nagda iti silid mo kat inala na matan. Inted ni papaday dya at teddy bear. Apay nga inala na. Padasam angay bagakan ko na nga isublina. Ang mga nukaungat nakmanan. Maasarak iti ugali dagita nga agina. Apay no ibagam kan ni papam no umawag. Inton sa mangpat manang. Tamangan no kabilandak. Imbaga da ngamin. Ano adda ka no idanon ko ka ni papa. Dusaan da. Asino ni Fe? Apay nga inikan na ka iti dakkel asinan pusa. Saan ko nga amo, tita? Amangan no gayam ni papa. Saan amabalin alukwan nak ti amam? Saan analuko ni papa, tita? Ibagaman ka ni Manang Santan. Ta isubli na tinted ni papa at teddy bear ko, tita. Binulod na laang. Ada nga rudan ti sinan pusam. Nagadulakit din nga agyan iti silid mo. Naggapo ka ni papakday di at teddy bear. Numaamwak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pangidas alak iti pungtot ko. Saan kumamot tita? Awan matbasol ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Fe, akanayon analiday ni Armando, abus na. Inawis na nga ruday to'y amapanda iti amusement park. Naragsak dagiti dua iti panagpasyerda. Adamat premyoda at teddy bear kan sinanpusa iti panagayayam da. Impawit na nga ruday to'y kan ni Angel. Nabasa mo't dagiti agina tinagan a Fe, anaggapuan ti sinanpusa. Kat dita, nagatap dagiti agina. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naggapo ka ni papakday di at teddy bear, tita. Numaamwak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pagdasalan ti pungtot ko. Saan tita? Awan matbasol ko. Masapol at akwatak no asino day afe. Ang mga nulukluk ko na kon ti asawak. Awan ti ammo ni Angel kadagiti mapaspasamak, madam. Inikan ka kada iti karbangan ang makibiyang iti saritaan dagiti nanakman? Ibagbagak lang ti pudno, madam. Masapol ang mapanan iti pagadalan. Ay, Angel, mapan ka pinaguray ko ni Prince di tababa tapno ada kadwam. Sige, inak nga rudan, Manang, tita. Apay nga daka akanayon ang makibibiyang iti saritaan. Maladaw nga minan ni Angel, madam.
Saan akayat ni Sir Amala daw ti anak na iti pagadalan? Importante ti damdamagak. Simmalingbat kakit din. Adda kontak da sir kan ti maestra ni Angel, madam. Kasanaw no ibaga na amaladla daw ni Angel. Awan bibiyang ko numaladaw. Tinasken, maamuak no asino day Jaffe. Kasanaw no damagan ti maestra na no apay anala daw ni Angel, madam. Ha? Ay, di ta ka man laangan. Awan serbe makasarsarita. At dan samat pakariribukam, ibagamat atap no amok. Awan ka di pa'y trabaho. Kaano pa di ko na madandanikan ag trabaho? Basit lang nga na panaganos. At dapay ka no bayadak, sakbaya maawatak. Dahita ka di ti pakariribukam. Pampanunutak, no asino tinagpawit ka ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe kano. Tagimon ka di? Ibagam kit di akwarta ti ipawit na. Tapno may mayat manen. Saan kat nga ayam? Pwe. Kasano, no makibingay man ang dadya babae iti kwarta ni Armando. Doktalam ano asino day ja afe. Amangan mat no babae na ija abroad. Day tangarod ti pampanunutak. No kastaman bilang. Pagikaruwak ti anak na ditoy. Rumbang lang. Damagam ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam ken kuana at ti anak na ti agikaro. Kasano, no makapungtot. Ibagam anayon na ti ipawit na. Tapno saan mo adusaan ti anak na. Hello, Bitina. Nakaawag ka mat. Kumusta kan? Asino ni Fe? Babaim ka di? Nupod no day tanga atap ko. Ti anak mo ti agikaro. Anya ti kayat mo asawan. Sekretaryak ni Fe. No sekretaryam laeng, apay nga impawitan na ni Angel iti sinanpusa? Premyo mi dayjay itinagayayam kami. Impawit na, tasaan nan akasapulan dayjay. Kaawatan nga ipaspasyar mo day ta sekretaryam. Awan ti dakas nga aramiden mi. Nagpasyar kami laeng. Imbag man, tama ipasyar mo day ta babae. Siyak, jak perumrumwar diti balay mo. Ipawitan ka iti kwartayo. Kating kay agpasyar. Basta di mo sagsagiden ti anak ko. No na yun ang lakit diti ipawit mo. Ayusan kanya. Sige, urayam ti ipawit ko. Sir, anya ti mapaspasamakan ka? Ay, agimon ni Bitina. Gapo iti sinanpo sa nga impawit mo. Amangan no paysun na timangdangran iti anak ko. Anya? Nagkiting mat apa nagpampanunot daytan? Sir, kaawatan na saan anasaya at ikasta klase ti tao. Kaasi ti anak mo. Pawitak iti kwarta. Tapno di nadangran ti anak ko. Kaduan kan. Ta-dismissal tayong matan, sir. Ay, kaasi mat di anak mo. Sige man nga rod, Miss Fe. Jak impagarop akas jay gayam ni Bitina. Manangimon. Ngawan mo tirumbang apagimunan na. Delikado ti kasta a tao, sir. Oray ko ma. No di na iraman ti anak mo. Madanaganak. Amangan, nudangran na ti anak ko. Apay analiday ka, Angel. Awan kwartak, manang. Mabuti nga kadumawat ka ni tita. Tanaungat mat ngamin. Nagado aginatang da nga alikaman da manipod at dada ditoy. Ngamsi ka, awan pa'y nagatang mo. Idi may da ditoy. Awan alikaman da. Ita, adun ti alikaman da. Day tangarod ka. Aramatan da ti kwarta ni papam. Uray dya inted ni Papa at Teddy Bear. Inala ni Manang Santan. Uray ko ma, no saan nga ayunan ti inana. Nagalas at talaga ti aramid da. Kasanungay jagat-gatangak nga usarak iti pagadalan, Manang. Anya aya dya masapul mo. Ibagak to ka ni madam. Siyak ti dumawat iti igatang mo. Oh, papanambitin na. Mapankan sa matitirimitan center. Siyak samot isip-siputan. Apay nga da ka man nandita? Si Kamat, apay, di mo kayat akaduaan ka amapan mangirwar iti impaw iti kabit mo? Anya akabit? Saan ka di asyak tinang ikasarkan ka?
Iswasak pa lang ti asawam. Ngam pinanawan na kami kanisantan. Iso ang nagbiro kak, iti mangted iti kwarta kada kami. Iso nga rod nga ibagbaga kakabit mo, tasakit nga rod ti legal nga asawam. No, apay ket di asikapay laang ti ayayat, nga uray awan serbim nga asawa. Apay ko mga ibagam nga awan si Rubik. Gaburan kanto iti adu akwarta. Madanon to dayta at tiyempo. Ada kasapulan ni Angel ije pagadalan, madam. Ikanak tamapan kami gumatang. Apay asika ti umay mangibaga. Apay asaan nga iso ti umay kanya. Saan ka di nga isutibos ko, madam? Babaunanak, iso nga imbaon nak. Naa, taagdon niya ti danga. Agi baon pa iti mangala iti igatang na. Kadwak pa'y kano amapan gumatang, madam. Nakasaunak namin ti maestra na nga awan pa'y kano ti in-submit na project na. Apay namin asaan ang nag-submit. Saan pa'y nga rod kano ang nakagatang, madam? Iso nga ikanak iti kwarta tapag gatang na. Oh, aday ta ti igatang nyo. Umanay ka di dayta, madam. Ibagak ije maestra tabas si tinted mo a kwarta. Tapno saan napagungtan ni Angel. Ha? Intun kon indanon na ni sir. Ay, di ka aramid si ka babae. Mabit lang, nayuna kon. Intan gumatang iti project mo. Itad kun tumat kan ka ti mabate. Imbag tada ka manang. Kasanon no awan ka? Ay di ka agdanag. Tasan ka baybayan nga irurumandag iti agina. Kaano nga ta nga alaan nak ni Papa iti ayan na? Dandanimat siguron. Saan ka unay ama sikuran? Tapno saan nga ad-adda kasla mabayag ti panaguray mo? Awan ko madag iti agina ditoy, manang. May mayatmat nga rod no awanda. Ninamnaman ni Sir Anasaya at dagam dakas damat gayam. Kanayon dapay arumwar, manang Tina. Ilakad mo ka din ti leave mo, sir? Hawan, Miss Faye. Ay na, madanagan iti anak ko. Ibagak kan ni Bitina nga agawid akpay. Isingasing ko saan mo pa nga ibagbaga, sir. Sorpresam ida. Tapno makitam na niya ti aramiden da, inton sumangpat ka iji balayo. Mayat sa ngagpayso. Di da namnamaen asumangpatak. Kalaatak ida. Babaan iti kastang aramidam. Matakwatam na anya ti trato na iti anak mo. Wan, kat inton makadano nak ijay. Ipagnak ti papeles na Angel nga umay ditoy. Nasaya at launay dayta nga aramidam, sir. Nasaya at ngamin ididamo. Ang nagpamarang lagayam. Iso anasaysayaat no isurot mo ti anak mo ditoy. Mami, nagtangarman di kanayon akadwa ni Angel ang mapanag-eskwela. Ada siguro mabalindag ijay. Gaya mamankit di. Tapno ada mangilibre kan ka. Kanayon nak nga agpapansin no kas di adagasan na ni Angel ngam kas labulag samot. Pag kunaamot abulag, saan mo't anak kasarukod no magna? Di na makita ti kinapintas ko ti kayat ko asawan, mami. Sika ti mangiremedyo nga agin nasidag kayo. No umay ditoy, amang dagas ka ni Angel. Paunagam, kat isaganaam iti anyaman amakan. Adamat ket di ni Manang Tina nga ibaon ko amang isagana. Kabayatan nga agsarasarita kami. O sarang matautak mo sa paminsan, tapno adda magimulam. Napatgan matlaangan ti leave mo, sir. Nasaya at mat. Tapno maala ko ni Angel ditoy. Maamamok to man ti anak mo. Sapay ko mata umasidag to tirik na kanya. Mangnamnama akas tanto. Tanasingpat ka mata, Miss Faye. Saan ka daan nasing pati pinanawam ang mga sikaso kumait ti anak mo? Nagpamarang anasingpat. Tapay ang madimot tan ti ugali na ita. Iraman na pa ti anak ko. Imbag, no di na iroroman ti anak mo. Day tati saan ko nga ipalubos. Papanawak iti balay ko. Numaamwak nga inroroman na ti anak ko.
Sapay ko mata na saya ti kasasaad ti anak mo adanunam iti balayo, sir. Agyamanak iti kinasayaat mo, Fe. Sika tinangan andingay kanyak. Gapu iti iliw ko iti anak ko. Sapay ko tadumteng ti aldaw nga kita kami iti anak mo, sir. Katsapay ko intun agsubliak. Sikapay laeng tinasingpat afe. Agbaliwak ka di iti apag ka nito apa nagbakasyon mo, sir? Ah? Amangan ngami no intun agsubliak. Addan asawam. Una yan. Apay, instant ti panakiasawa? Kasta tinapasama kada kami kan ni Bitina. Idiinsangpat ko ijay balay. Kasla agasawa kamin. Ang mga no instant mat nga agsina kayo, no inululpitan na ti anak mo. Kapilitan agasta ti mapasamak. Kwartak laeng ti kinayat na no kasta. Apay ka na yun mo akadwa day talalaki. Boyfriend mo, saan ka di? Agayam kami laeng, tita. Agkaadalan kami, tita. Aggayam kami laeng. Saan ka di ano mabaybayag kat saan laangan nga agkaadalan? Kaayan ayat munton. Agadal kami pa'y, tita. Awan pa'y tinarem. Tapno awan ti inaram. Masapul nga agsina kayo, itamat laang. Awanen at ikadgadwak, tita. Iso lang ti katulungak kadagiti projects ko. Kunakon kat. Agpaiso di atap kong adda relasyon nyo. Iso addi mo kayat apag sinaan kayo. Di daam mo nga adda akon dito ruwar. Kalaatag ida. Kasla damang mangag kung ariwawa iti unag. Danggak pa'y nga umuna. Sakbay nga umuna gak. Saan, tita? Diyo kumamot paritan ni Prince dito balay. Iso lang ti kadkadwak kan mang tultulong kanya. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat at ikayat mo? Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangaro din iti kwarta ni papa. Paritan niyo pa iti gayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Kasta? Bastos ka? Ipungot ka man lang. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. At nagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napudot ti ulo ni Bitina. Gapu iti imon na, iti agnagan, iti fe. Inawagan na nga ron ni Armando. Kat imbaga na asaktan na ni Angel. No adda babae daytoy. Nagdanagmat ni Armando. Kat nagfile iti libna. Iti sabali abangir. Nagtultuloy ti panagsinsinarak da Bitina kan Jonas. Nagawid mo't ni Armando iti Pilipinas. Adi na impakpakaam mo kan ni Bitina. Iti nakadanon daytoy iti balayda. Naklaat daytoy iti nangeg ng ariwawa iti unag ti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aglablabas kayon, tita. Imutan naklangaro din iti kwarta ni papa. Paritan niyo pa iti gayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Anya ti kunam.
Bastos ka! Ipungot ka man langan! Patan niyo tibok ko, tita! Ang sakit! Bitina! Ibatam tibok ti anak ko! Sika ka niya talaga! Ada ka gaya man, Armando. Kaya't ko lang adisiplinaan ti anak mo. Tanda ngamin kayan ayat na. Diyan kaya't nga ubing pailaan kat magiayan-ayatan. Anya? Jackpot yun dayta. Taamok ti ugali ti anak ko. Nasayata na sabat ka, Santan. Adda ka di maitid mo kanyak akwarta, daddy. Saan ka di nga do ti kwartang awatan ni mamim? Adda kumamot ang tiagapukan ka akwarta. Ni mamim lata ti pagdawatam. Kasta ka dilatan, daddy. Pinanawan na kami kin ni mami. Ita, awan ti maitid mo kanyak akwarta. Awan pa nga rod trabaho. Intunad ng trabaho. Adun to ti kwarta tayo. Kasano no sumangpot ni Tito Armando? Agsinnarak kayo kadipay kin ni mami? Una, tadumawat ka ti kwarta ken kwa na. Isu siguro ang nagsubli ka kin ni mami. Taamom makadawat ka iti kwarta. Iha, pudno ka ding imutan na ka ni Bitina. Saan ko nga imutan, Armando? Saan asika ti pagdamdamagak, Bitina? Sungbatan nak, iha. Kanayo na kurang tiitid na kanyak, papa. Oh. Inalapay ni Manang Santan ti impawit mo at teddy bear. Kwa, binulod na laang mat. Binulod na ka di, Angel. Inalanalatan iti silad ko, papa. Imbagak nga isublina, ngam di na kayat. Apay akas dati tratom iti anak ko, Bitina. Pinawitan ka iti kwarta. Ngam di mo mat-it-itad ti parakan kwa na. Kinid daw ko kan ni tita nga ibagana kan ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear. Ngam di na mat kayat. Adda ka matgaya man, Tito. Ayan ti pasarabok. Isublim ti teddy bear ti anak ko. Kat ibagak kada kayo nga agina. Itamat laang. Rumwar kayon iti balay ko. Kayo ka noon. Bakit Bitina kan Santan? Armando, saan ka di nga imbagam nga agkasarta pa man asumangpot ka? Kumaa, no nagbalin ka nasayaat ka na Angel. Pang-asim, di na kami kumapapanawan. Tapno imutam tumanin ni Angel no agsubli ni Sar. Ay saanan? Nangag mo ti imbaga ni Tina. Imbag pa ni Tina, taam muna nga isakit ni Angel. Saan na maulit, Tito? Agsingsingpot kami kin ni mami. Ladingitak, ngum pumanaw kayon dito'y balay ko. Diyak kayat nga adda mangiruruman iti anak ko. Panaw! Napanisar iti silid ni Angel. Apay adikay pala pumanaw. Bakit Bitina kan Santan? Addan to aldaw mo si kakatulong. Taykit di daduma aswil dok. Di mo pa'y intad. Agkabaw kansan. Anya saan nga intad? Amo no asino ka data ti agkabaw. Yagmukit din ti udim adi mo pa'y intad. Awan udikan ka. Di ka man kundi singir dita. No di mo itad ti swildok. Di uray limos ko kan. Naglastog ka mat na nakatulong. Haguray ka man. Pep! Agpatingga ka lang dita. Labanan ka no umasidag ka. Imbag taadda kayo pa'y nga gina iti salas. Lapdan na kami kadi apumanaw, Armando. Agyaman Anyan tinagbambanagan ti silid ti anak ko. Idinto tanagado ti alikaman iti silid yung agina. Pumanaw kayon. Saan yun nga urayan ti inawagak a pulis? Ha? Pulis? Alaan mi pa'y dagiti gamit mi. Sakbaya pumanaw kami. Idi imay kayo dito'y balay ko. Awan apulos gamit yung ensang bayo. Anya ti kayat mo ama pasamak. Gaputa enruruman nyo ti anak ko. Pumanaw kayo nga rod, nga ima-ima. Kwartak ti inggat-gatang yo kadagiti alikaman yo. Kayat mo asawan? Awan apulos ti maalaming alikaman mi. Nangagmumat siguro ti imbagak. Umayin dagiti inawagak a pulis. No di kayo pa'y larumwar,
Ulodan da kayon! Papananta nga ita, mami. Sayang dagiti cellphone kan laptop ko. Dagiti bag kan sapatos ko. Yakmat inalay da. Kasano, kat sumangpat ka nun dagiti pulis. Ad-adda maisagmak da, no idarum data iti child abuse. Papananta nga roditan, mami. Awan mo di sigod nga apartment ta. At damot si mukat anagabang. Kan, awa na pulos kwartata. Ada kwarta na bati iti bag ko nga impawit ni Armando. Apay ati mo inala. Makapungtot mo't ngaminan. Kwarta na ngamin ti inggatang takadagiti gamit ta. Idin to tawan mo ti ginatang taag gamit ti anak na. Kilaat mo't ngamin asimangpet day di alakay. Daytoy laang daan a cellphone ko tinaibulsak. Iso nga iso laang tinairwar ko. Imbag ta imawag ka. Ada kami kanisantan iti kalsada. Umay ka pa dito yung ospital. Naaksidente akit yung motor. Ha? Anya tinaramid mo? Apay an aksidente ka? Ang daya may tam aksidente. Oh. Natumba ti motor, ginatang ko. Baba ni ti kwarta nga inalalakan ka. Sapay adasan anasayata na pasamak. O sige, umay kami dita kanisantan. Sige, umay kayo. Tapno at gumatang iti agas ko. Kan mga sikaso kanyak. Oh, parikot man ang daytoy. O sige, umay kami ditahan. Ijay tape ospital itarabi Awan ngamin pagturugan ta. Anya nga iti pagturugan tayo di ospital, mami. Jack amo, ngam naim imbag ijayan. Tadama ko na paglinungan ta itarabi Ngam ti adata diti kalsada. Ay, anya matan. Nagmayat ti biyag ta ijay balay da Tito Armando. Ita, agkatang-katang ta, nga awan masnop apapananta. Dayjay mat a Jonas. Inrana na pa'y tinaksidente. Sapay mabisina kon, mami. Ure siyak. Awan mat nga rod kwarta nga igam ta. Imbag na da kwarta ni daddy ija ospital. Day ta ti Jack amo. Ni, kaslag tudo. Masapol ang makadanon ta adagos ija ospital. Ha? Agtaray ta ka di? Saan ta ka di nga agtaksi? Mabalin mo't aya nga utangam ti plete iti taksi. Inalak ida iti video. Idi nakita ida iti parke, Tito. Anya ti maipapan iti video, iho. At tiyo, buyain nyo. Nagdaks at talaga ni Bitina. Imbaglakid din ta nagawidak. Imbaga na pa'y nga gayan ayat kami kini Angel. Imbis nga ubing kami pailaan. Agyamanak iti kanayon mapanangkat kadwa ka ni Angel iti pagadalan, iho. Agtintinulong kami ngamin kadag iti homeworks kan projects mi, Tito. Igad mo ti agadal, tapno makaturpos ka. Barang at da mabalin a pangisarkakan ka at trabaho, ijayayan ko. Wen, Tito, ikagumakti agturpos. Hello, Miss Pe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasaya atak mat ditoy. Oh, kumusta ti anak mo? Imbaglakid din ta nagawidak. Ay, impong pungod ni Bitina ti anak ko. Anya? Iti anya ga po, sir. Basit lang nga banag. Di na pa'y ititad ti husto nga allowance ti anak ko. Kaasimat nga rod ati anak mo, sir. Imbaglakid din tanasing pati katulong ko. Isaksakit na ti anak ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ipagnayo ti papeles na. Tapno makaumay mat ditoy, sir. Wen, Miss Fe. Mabalin to siguro intun agbakasyon da. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kabayatan nga dapay dita. Mangkita kayo iti secret agent amang bantay kan kuana. Wen nga agpaiso. Di tay ammo, nuan niya ti aramiden ni Bitina kan kuana. Agyamanak iti imbalakan mo, Miss Fe. Ha, sika ka din day ta, Jonas. Di kamot mabigbigan. Oh, apay ka di. Anya ti itsura ka. Jack pa'y nakita. Tawan ti sarming dito eh. Jack mailadawan ti tsuram. Nakabot-butang.
Anto'y ti reseta ti doktor. Yung kagumatang iti agas ko. Ang mga infection ti sugat ko. Ayan nga iti kwarta paggatang. Andiyan kwarta mo na. Tawan mo't kwartak. Kan gumatang ka iti makan. Tamabisinak. Diyak pa'y nangnangan. Uray da kami. Mabisin kami, mat. Awan kwarta nga igam ko ita. Inka mangala iti kwarta. Kan makan iti balay ni Armando. Pinagtalaw na kami ni Armando. Tanasang putanak amang ipungpungot iti anak na. Aniya. Saan kan ngagluto, Tina? Intay mangan ije restaurant. Imbaglakit din tadyak pa'y nang isaang, sir. Rumar tayo kadi ita, papa? Wen, agpasyar, kan mangan tayo ije ruar. Mapan tayo pa'y iti paboritom nga ice cream house. Adamat ice cream iti restaurant, papa. Ipampaminsan tayon, Ah? Kunak no ibagam amapan tayo pa iti ice cream house. Inton dumakkel ka, Angel. Mangibangon ka man kit di iti ice cream house mo. Mabalin mat, manang Tina. Mayat day taan negosyo. No lakat ta kayat mo ti agnegosyo iti ice cream house. Tulungan ka, iha. Mabayag ka kadi dito'y Pilipinas, papa? Mabiitaklaan, iha. Kapilitan ngamin ang naglivak, gapo iti awag ni Bitina. Imbaga na kadi nga agawid ka, papa? Saan, iha? Imbaga na asaktan nakakano, gapo iti nakita na anagan a fe, iti sinanpusa. Amang ano inton awan ka, kat umayda iti balay. Dang randak, papa. Di kada nag-iha. Addan tumang bantay kada kayo. Kat, addan tupay alak a security guard iji balay. Anya jay ko namitay. Pinagtalaw na kayo ni Armando. Wan, daddy. Iso nga imay kami dito ospital. Tawan papanan mi. Kasano tayo nga roditan? Wanigatang iti agas. Anya nga'y taramidan tayo, daddy. Mami. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Agsubli ak iti balay ni Armando. Anyo ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakaduak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.